Panjang lang so long Karbi kurpho ni hang long ri amai ahem Karbi ahemtun ahem kimi kang pupon chia pan hem puase karkli kuru sar borsing pangcho pen arkli pon. Bangso amai ada por pai crazy ra achitima por pen pangcheng pon la so long alhi sar puaman pen Karbi re choram sing rong hanga pansi chopha pon bonsita alangli amethang asai kedokok ajaine alangli lar rupsing kathara pansi alhi sar puaman pen deng pon thu. Alangli pan cheng muri pongsi pen man peng pen si intum arni padopon la sopi ni hang long ri Karbi kurpho amai ahem kimi ingtu pon lapen alangli long ni hang long ri Karbi kurpho amai pu ken sing be cherap chetodon lapen kongchon bang diori kiso lapen arisang huatum cherap dun ni hang long ri Karbi kurpho amai arnam kardom amai kangcher ahem kimi ingku pon labang solong thorom amai inni pon lapen mai kachari pon mai phu ken sing be lapen mai ke phalam the diori kiso ahin pen jai pon Alohi sarpo aman pen kachetong don rup sing kathar ton sing be Rajendra rongpi hum sing be pen chenglo lapen rong asaratup chetong don si mayalong RDP dot mayalong lam the chethan pon labang so Karbi ahemtun along se amen lun hai hoi labang so ahem along si chethan pon po lapen hakoko pen Karbi atum pier the kang du pen nang kiplang anim rokom aputhaka labang so Karbi ahemtun along si chethan chimum pedo pon po pu pen chenglok penang an lam the chethan chimum pon si mai mesen pen pachun pon. News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Arkoi ni paing koira pon ing kan surini ra ing koira hini arni ing deng sir cap hanjang lam so press club kehek pen HPC mahang kethek arni ketalon pon asa long mai chari pon kleng dun terang mai pu HPC lapen mai lam thepi ke jai pon jatna sing be kongchon bang HPC hin pen si jai pon Lapen man pengalohi pen daliram terang medalist master game chetong dut lapen HPC long press media claim rapid bangku Bisnu lekhe HPC dun maipu Daising be Mohendra rongpi HPC saihem chunbang Bison sing lekhe projen terang Sanjay Timung HPC long claim bang kwatumpen chetong dun sing Ingdeng serkep HPC ketalon archopon lo lapen karchua sa long media mate press ke claim aputak media ek aron kopi koson pensi social media ke claim pon nang jimapu hai hui akenang sot alam the chethan chipare ponsi mai ing samjin pen pechon pon News Desk Report News 24 Karbi Anglong.